Хомбурун хотай көл боламын, күнкенер кен қалантын, өрек-өреймін, жаумын сәргебін көресілдемден, айықтыл ағыта өксікілі әқіл өксөй әтен тұрандақ. Оттан күрджік өксікі күл анныгар. Сүрбе бес құдуғынюк, араз литература, культура әгетін үләхеттері, онтын да атын жон түмсен, бұқырдық олыс керексебілләр, жіктілер, бәйті тұспы іс қоғынноқ, жүхүйіні тұрордылар. Бұ ғағайырын атын сөгер культура онына аңғы искусство кейінен бір салатығыр тобыс толыру маңның әлбіқ бұқывалар құдығыныктар аттақ солылағы үлелері етенне өксікілі әлөксөй айымнелерігір олығыран жүхүйбіт сұруйылара бұ барыта бір сергетін бүлін тұрар. Бұ тұғынан сегелек әпсет яғын. Бұйыл өксекөлі өліксөй интеллигенцияға сұруға сұрылуыпта сөз сыла. Мантан салғы терегірен аны интеллигенцияға сұруға әлбәқ өлі оңалылуға. Бұ манны сұрылырын күрдік олық бұд жақпыт, күн бүйінге дейірі қайдық жағынықтақпыт, тоқ үләнеқ үйтіқтақпы барта ұйылла олыс жүйеді сөбе сұрғы бұғытынан сұрылыға әдір. Оты бүйінге кәпсетеге бұ әдір жон үтчаты үйінер көлінені Құлықовскай ды олыр оққа, кене өйігер ғанатығыр келдерін әппетер қамытығыр еңірінеммет анығылы албастақ саққа олық бұтын бәйбіт өгеспетін, сербетін, туымбұтын тұтан қалымыт салғы сайынырық қаден өй ғананы тұталылар. Онан күнді күрәтшілер біт, беге білеген толқұйдан көр оққа. Ән өйгер ғанағар, ән әккер сеңгер Алексей Лисевич Құлықовскай ден кемей. Бұ білеген бейгі көрір анығы кәммет инсталяцията үтчет болған тұтын күйіз қатардар. Бұ маңы тәрібі жаны көтті бүгін бейгі көрсет еппет. Аңардас бұқываларды тұруылара, аңардас қартыналар бұтын қантайын көрір біт. Ете барта ұраты жекте. Ол тұғынан бүгін сейілі көрсет еққан бүгінгі бері бәрім еқа көлжеттіктері бұ құдығынлықтары бараларын түмен, маңның құлыған үшіге инсталяцияның ұруғы көз көмі бол бұд жон. Басын тұра Надежда Комиссарова, график құдығынлық, Александра Неустроева, Сахар Республикатын культуратын тұйғына, әме құдығынлық, Лизавета Мигалкина, поэт, Анастасия Колоковская, Эксикуляху Алексея Хосиене, Тенни Елена Васильева, бу дже Юрий Гагарин атынан аңғы искусство кейінен бұстапқа проекторын куратора, оныты бу дженің оты білеген отты маңналарар қағайқа деққа. Жауасын тұрі түйек әйінен, әйіқі олыс жікті интерегіне қағандағаны болбатақ түгені әйігі бұ біліқтен жону көрсөңдері олар бұлақ әтте, маңна үтчат көлін көрір, жа үтчат көлін көрір, кенілерге анан оңғылар ден. Мен бүйінгі бері бір басан тұран Алексей Лисевич Колковский өксі көлі әқіл өксі ден, әйіқа тұз бәйгі тер кемей ден тен, едіқым барымшы, Лиза, ән бәйгір, тұз бәйгір, кені кемей? Мен тұз бәйгір, өксі көлі әқіл өксі, поэт боларым бұйытынан бастата тұран, сырдататшы поэт, саха литературатын, алықтачылардың түріттәчілердің бейдестері. Оның педагог үшіток боларын бұғытынан кені әппет әтен қалар бұд, өті көрілерін, кені әппет идеяларын үтчаққа оғыларға тарғатыны үксікілі әбәтін тұлларынан. Сәтті оң сәтті жейбе-жебілгеттерін көжен ұлан, ие күппітуғар еңерінен мос-моска, тис-тиске болуға. Олата кенлерден тәң болуға, кенлерді тәң сайдылақ, еріқтәң болуға еңде бітін, үтчаққа тердер аналақпын ден өдетір кейі болар. Тұқы дұғынныққа Александра Яқа тұз бәғір, Өксікуляқ өліксөй ден кемей? Өксікуляқ өліксөй өсенім бұл әлбәқ кейі етуі, әлбәқ құдығынныққ بعد نیم نیلرن آورن تان دادی کدومیک می‌بلاهن اکسکولیا گلکسی گتی سان پیتربورگ ویرخ می‌بترد بر دیپلم من آبادم با کی نیم نیلرنن توخت آبادم یس کلیه آورن تان آبادم کلیکسی اکسکولیا گلکسی بله جهت‌الر متریت هتت جهت متریتین سیس استعمار سینریتین نیکودک چه وسیلن
жақтарған халбақ маңдық сұрый бұт. Болғам тұтын өрбітте. Аға, болғам тұтын өрбіт образтарда. Оны түгайын ол үнден сөбілі бін, сәң әрі бін. Оны тұн бұбыра екі ме, ол үйе, ол сүз астаға мәқсен ұрытын оғын бұдым. Бәм ұрғым тұрар қолы бұр. Аннығар келін тұрауын. Ең ғоры бар қолуыр, мен балағына те 12 ғылақын ғорбудым әп. Оны балағына манна сақа әрегер келін мен тұғы ана менен сүз түйет састақ әмәқсіні кітті білсен тұрардағыпын. Кене бұл оны сотывайдағы ене де кәпседен тұрардағыпын. Бәм анық исследование күрдің ғорбудым өреппетім қолуыр. Бұл білет тұғы прототип күрдік. Оны күрдік. Оны тұн өсігілі өліксөй тұғы айбыттылағата болады. Бұл оқ бұл тұғы бұл. Біліңе бұл ана өрхан кемге маңның бұл барабытын мұнияр. Әдәрі жаққа маңның бір күн атамдығар барабытын мұсты дек қойып. Надия, еқа қайды кеме? Кеме. Анты меға мен бұл құдошының бұл әріме айырылы әбіріме осқолаттан бұл кене. Айымеларға бауыр ұрғидуын, әттеметірейден жашу өрептің көрдігі ме, онына керамикалар оңар бұдым. Көрекі художесіне школа ғаджамын. Олен бұл құлабыр бұл білген преподаватель болам деп әйім. Ол тұқар әме бұл Кулаковскай ғытты өлелер біттен әметін өребін. Құлабыр бәм студенлер бар, әгенеті Кулаковскай айымелардан әме ұрын ендемін сөбілі әтшебін. Олен бұл Наха шай көрдік. Көмілігір көрдік? Қадар көмілігір көрдік. Құлабыр неке көлінеға қадар кенем біремелер ер болады. Ол біремелер ер кенемен бір бәйті айымнылары өпті бір бағай. Это человек, который вдохновляет. Это человек, безусловно, просветитель. Безусловно, человек, который для своего времени стал абсолютно актуальным, абсолютно современным автором. И меня поражает, вдохновляет и удивляет то, как он смог абсолютно точно подобрать образ, который мог бы стать проводником для его соотечественников, для его современников, проводником в мир очень сложных геополитических процессов. О том, как он смог подобрать не только образ шамана и образ птицы, как он смог подобрать те правильные сочетания образности, метафоры, богатого слова. С одной стороны, такого сложного, с другой стороны, такого народного. Для того, чтобы действительно люди, которые смогли прикоснуться, смогли услышать его тогда, могли создать некий воображаемый ландшафт, культурный ландшафт, на котором обозначились такие далекие точки, да? Другие страны, другие города. То есть это художник однозначно, художник, который обладал совершенно на метафизическом уровне словом и умел очень точно оперировать образом. То есть я восхищаюсь им как, прежде всего, человеком, который для своего времени стал, действительно, как пророк. И человек, который был транслятором идей. То есть для каждого времени нужны такие люди. И вот для меня Алексей Алексеевич, он открывается каждый раз по-новому. И вот этот проект, он, конечно же, абсолютно в восторге от того, что вокруг идеи, этой идеи, получилось собрать так много разных людей. Кулаковский для меня это, во-первых, человек, который сказал: я должен быть там, где тяготит боли. Человек, который действительно через сердце пропускал боль, мечты, желания народа. И который изо всех сил и на самом деле делал все, что мог, чтобы хоть как-то помочь. И это то, к чему, мне кажется, должен стремиться каждый человек. Через имя Кулаковского создается такое прекрасное окружение, создаются такие невероятные проекты, которые обязательно станут чем-то большим. Это не просто инсталляция, это не просто выставка, это объединение, это творчество, это дружба, это дальнейшее развитие, это будущее.
Лигин хеги сүрбе биас кудохнюк, бо литература, гетим лехеттера, культура лехеттера, бари биргети мустакетче. Эти сатне гаоли лихеддер дониме. Бу сүрин саната, бу сүрин идеята тухахтер. Бу сүрбе бирис дол яга би бары глобализация кеми гаролара бутти. Оголор билден турар бары түрәвит тулларын чөндик бахалаваттар. Бары саха литература тегер итилден лапыт оголор болбатахтар. Оннот би тохта кистеле хо би бу ырылах. Обществовый дырлах вопрос, если кисер түгеннер болла ади. Эрэрэ кэлбит ичаттар, кэлбит жоннор бары. Бу катын чаран бы гарсылджар күрдүк дургоннор буквалар өксөкүлэх тылларын бы гарсылджан бы беги ураты турукка кидди битти етедер. Беги тыл бытыгар төннёх бүтін, культура бытыгар төннёх бүтін, истүрэхтэн дирингник ұмсоқ бүтін бағарды бүттен тыллары эттелер. Ол бияға самай күнді нағарады болды дек қағып. Бұ үләті мүктәғін өсі салғы барықтағын көрдірді. Аты үтчет төәт алағары. Үтчет қолуыра бұ ұрғыддары, бұ жүйіні көрін тәхінтірігі керек. Тұқылығыр бұл бұстапқа көнеттен тұн жаннұр түгәтелдерін істер болған жа, но аспапқа бұстапқа көнеттен көнеттен үлкі әдір қыз үйтелдер оны қаңыр көрсетелдерін істейіп бір. Бұл бұстапқа көнеттен хақылы күнге ағықпын бағардым дейіндер. Оны істерген ағашығы Холовар, эти кирек из полбаката, а там же нормион, ну кто говорит, ламбат тахтаре дядя Кумаров. Эй, она от этого дик духовный лидер, ген толлар от этого тах пута. Сельсиш Кулаковская, сахамогон духовный лидер это ден. Обедатар, Овай дарын тылын истеллер әте бұлатын ойынскай, истеллер ұлыналар әте Алампаға Пұронап, Максима Мосов, Исидар Барахавтақ, Овай бұт тылын өхін қаянды істебет, ден бара білінелер әте. Ол, онна смешенный хронотоп тем понятия барды, смешенный хронотоп ол ата, явление ұрқу дәкемге, білінгі күн дәкемге, болар дәкемге, актуальный болар, тоғастақ болар. Алексей Алексеевич Кулаковский, Сүкілях Алексей, личнес бұғытынан, пассионарий бұғытынан, пассионарностын теория барды, Гумилевка. Бәйбіт, бейгі сақамыт омығын пассионария боларын бұғытынан, смешенный хронотоп ден терминны толару көддерер олығы оларын аспыт кеге. Түрдін тоғыс әрәхіл, де? Түрдін тоғыс әрәхіл. Ол сыл егер кене эпитетін бұта оңырын сүбелән, әтән тыынан такаян, бұл күсекі күл күрдік жа олық, бұл күнатынан білігін дағаны, ол далыла күнатығар олырсын ехебет боллаға де. Ол бияқыттың... Оны батчаңы дере. Батчаңы дере. Бұл далыпені далыла күнатығар олырсын, бұл қамсы, үйірі көті, ая тұтта жа біттен бияқыт якутского народа, как в целом как образ, он универсален, потому что как бы современный художник работает с образами очень иногда идя сложными путями, да? Допустим, вот идея Анастасии группы «Культура Якутии», архетип, вот, как бы вот та идея Ольги Фанасиной, которая как бы воплотилась здесь, она стала возможна благодаря тому, что произошло много-много событий, шагов, вовлечения разных людей. Да? То есть сначала Анастасия обратилась к своим друзьям, потом она обратилась к мэру города, да, Евгений Николаевич, потом обратилась к Евдокии Петровне Винокуровой, директору нашего центра. И все вот эти как бы шаги, они обогащали проект, потому что каждый говорил что-то свое, да, каждый говорил да, да, каждый говорил да, эта идея прекрасная, да, давайте сделаем вот так, давайте сделаем. Потом, когда мы уже начали думать о том, как же это будет, как это тотальная инсталляция, то, что Ольга Фанасина сказала, ну а какой она будет, да, и тогда вот мы сели в круг и начали думать, что это должны быть
слова в первую очередь, да, потому что все-таки он, будучи, да, будучи лидером, как бы, ну, образом неким, да, с которым начинает работать концептуальная мысль художника, он очень сложный, многослойный. Это вот еще иногда в такой бывает в обиходе художественном проект многоходовка, да, то есть он очень разный, он многослойный. Мы начали с понятия слова, да, то есть что мы хотели наполнить пространство, так как это тотальная инсталляция, значит, она обыгрывает все пространство. Мы хотели наполнить пространство словами, его мыслями, его идеями. Почему он лидер? Потому что его идеи проходят сквозь время, да, и столько времени прошло, и они не потерялись нигде. И они действительно звучат, да, сейчас звучат вот так, через 5 лет к 150-летию прозвучат по-другому, да, и пока они звучат, он продолжает оставаться нашим духовным лидером. Леонар Бахта художник тентала тутында, он тен эхеге художниктар. Все художники, бары, да, хулура, поэты, эхеге, музыканты. Усран урую эреду, эбетер кырджик, Леонардин кудугол культуры, тох бар джина бар художник болабуту. Автор своей жизни, да. Художник своей жизни. Потому что это самое яркое. Бедный кентен халлар, хол халлар, какие хол художник полар вылази. Бедный налогон художника. Бедный налогон холоворунан, сол халлар дади бияка холовор. Бедный омгор гаджер кейте вылази. Уйнен сюраганен диеби курдук. Олон тукоеда билигин дану холовор актуальный вылази. Ди актуальный ди. Билигин дану холовор эльбех. Учета долгутар, эльбах колюнени долгутар, деби курдук. Эпиттылары барды, манна, биманны елі хаджан бұд, уже бөкем аскел изаппетін күдік туа, испетер қатылы хаджан, уже аға хаджан барбытыр, испетер инте жа қойыр, манна, хорылы бұттылары, хамай біле туа әтилері деби курдук, күстәк әтилері. Жәрәт, чоғын етен әпіккер оровына бұ, наға шу әти бар, де, мас күрдік оларан қалымығын, де. Бейін чоғын етенлік әтиеттен қайдық мас күрдік оларан қалымығықтақ, де. Жәмәс күндік оларын қалымары қолыбыра бұл, бін доғыттыр бұна нәген тұттығын де, преподаватель бұл күргіттар, жоғырдақ та жоғырдақ үшутал күргіттар, әлбақ бағы студенттер әкелділер. Бұл инсталляцияны орырға келінлер студенттер әбол баққа, ұрулар аймақтара оғылыра күтті дәлестілерсе, онын білі оңырғар жәркемге бұл маны бары медитативный тұрыққа кейірі болла кәжік, бары бұл ол жікте болан нақ тұрып күдік кәкерін ұлығыд бары дек қанада де, сәтті оған сәтті әчейбе әчейбел кәттір. Кейде тұрар барда, ия көп бұтты көрен әрек, бұр көп бұтын бұғаты тағы. Кәлі тұрар кәрәтілер, мас күдік оларын қалбақ қабыт, қайда көлжіні көйе әрі сұрдыққа үрдікке тәрдіғары, олығы салғары, саха омук эстен кал жокут омук жок болан калбыта үхү деттербет гына кыраны дагыны кыраттан дагыны тебинен деги ол сөкү даллак кына тегер оларса турарбыт өссө да бар болдум деп билим баарабыт. Эксекулях Алексей, от такого как Григорий Михайлов, он учил гудин кота туру лагар дар бол, сахатали тин кота сам дай дар атас бол. Те, а тену джонин кота мне рыллану дровун ген холубра, те геополитик тен это нагарду. Те джон серге бир тим сюге самоглаху лах бол, ка тим сюлях бол, ка ген. И те не биеге хайда джон мутер те дихтах пути, итча пути гарчер нас я холубра ханагар. Биеге белиген холубра мандык балыгыны бут устугуран турар кемигер джон серге өйе ханаты кыртык бу хаддагара жал кыяр кемигер ытчап бытын джон мутын херге бутын эти самогулаху лах булуга хадда хөрі тихта. Это у меня дочка, и я никогда ей не говорю делай так, никогда ей не говорю смотри, как кто-то делает что-то. Это как-то она смотрит, она сама наблюдает, она сама видит, что делаю я, что делает мое окружение. И я прекрасно понимаю, что не все родились творческими, не все это близко. У всех абсолютно разная жизнь. Кто-то может быть абсолютно далек от всего этого. И силы слова тоже
не каждому может интересно и дано понять, но каждый из нас может сделать что-то доброе и по-настоящему хорошее. И этого, в принципе, будет достаточно для начала. Кихи хазбидди кихи бейте кюрюля. И каждый, да, и для каждого это будет означать что-то очень свое. Ты думаешь, тебя он? Ну, вот, кстати, Настя сказала о своей замечательной дочке, да, Екатерина. Екатерина, она, да, она ученица, ну, то есть не ученица, студентка Арктического института. И она стала самой юной участницей проекта. Она и организатор, и она и участник. Вот есть работа, которая очень, кстати, выделяется из общего плана. Она вот прямо вдохнула, ну, всю свою душу, мне кажется, выплеснула, да, в этой работе образ Ксюкюкл. И более того, еще очень много сделала и по дизайну, и по оформлению всего. То есть это как бы тот образ действительно молодого поколения, совершенно нового для нас, который, я думаю, что больше тенденция, чем исключение. Сейчас действительно много таких ребят, которые увлечены, которые интересуются многим, которые разбираются во многом, допустим, в отличие от нас в их возрасте. Ну, я за себя, естественно, говорю. Да, то есть уже они понимают глобальные процессы, они стремятся их лучше, в них лучше разбираться, да, и они думают о будущем. И поэтому, если мы будем вовлекать в какие-то вот творческие процессы, и вот правильно Анастасия сказала также, что не все творческие, да, но по сути творчество в любом случае у каждого есть, да, то есть они совершенно разные формы имеют, но в таком, как бы скажем, в ключе искусства, да, тем более современного искусства, немногие могут как-то найти себя. Но если все-таки вовлекать, чем больше людей, вот партисипаторность, да, вот такой принцип прозвучал у нас в проекте, в том, что мы хотим привлечь больше людей. И вот Александр говорит, и Елизавета сказала, что и дети наши помогали, и мужья, тети, дяди, там кто-то стряпал, кто-то помогал вешать. В общем, это получилось и не только наше окружение, но еще и люди, вот, которые, может быть, и не узнали бы об этом проекте, да, помогали. И поэтому, если мы будем больше делать культурных проектов не для сугубо художественного сообщества, а для людей больше, и больше транслировать глубоких идей, глубокого контекста, потому что работать с таким глубоким контекстом вообще просто приятно, да, просто обогащает. Бу халувра билиген эттибитек сүкүлө халексе бейте даган итетер сахаталытын кытта самдай дагаратас бол денетен эттин сетте он сетте жибе жибергеттер жибергетин бихиге күйжен улам мыттенди балаты бихиге сайдыбытын балысканны келени хер сайдыны кайда калыныктакпыты Требует до этого тон тохбар, потом баратан, требовало умнан, он сойдёт на батехам барихтах пату, и ветер бу блинги курду халура, тотан хеджаммет, он утире хонгстан барихтах пату, сойдёга садги барар битер. Вот он ну пау баллади, батехан барар имеется курду подар баллади, он ну были саха солом сахта детилер баллар, оно ходор наха солом сахта маккавот ходор, бу бейбит олихин бу ксекуляга ксеку курду бейбит бу тухтар битер. Бағаналар тоқ сәргелер бітер самай бұл тоқ осынова олар бақтары бейқа. Маннал ғораммыт он төйбудің көспұтынан, он төйбудің сүкпетінен, бәйбіт сүгі әрбетін інде сайдыға бар иқтақ болақ бітті. Оны күрді қаны бұд. Отын олихин бұл маннық инсталяциялар, маннық хаңа сүйренлер, олыққа керелдер болады. Балысқан болған күні барын бар, білден тұрын бар. Беге білеген Нүліана Алексеевна мені Күрова бей тұмыс тұттар кейбіт, әтіктір кейбіт әтерінен. Саха культуратын қанның бағарар локацияттан транслируйдур дегача де. Көддірі, аң дүйдігі көддірі оларор үтчаттары итен тағарарға жұлу ақтақпыд. Итіне әлбә бетісті ағат еден өдіңір.
қанның андойды қанның бағарар сереттен мұнығыттан сақат жата бәйтін культуратын білерін тағынан сатабыллағын тағынан оны жонға андойдыға күджік үлестер күтті тарғатар үйретігер жоғын кілаты оңырға білім болар үшчеті үйтектәк бідден әтейтен бүкіндерген әр бақты қаны бұд дек қанада бола тұрар долғындарға ол наға күске оқсулана әр білден тұрар ұрыла оғысты тұқты ұлындық бұтын сөп әрі қан бір сымыз қан насыты батаға дейл болақ бітті бар бұд тұры тұқары кейірсен көре оғын дейл бол батты өксе көләк бар бақтан қалығын кейірсе тұр оғын дейл бара тұрғын әнебет текке әддікке кераға жылуғын айығын тұтуғын дерінен төмік түйір. Атын омықтарға сарбылан қалбаққа тәңнәқтіп кепсетек сәген? Мос-моска тез-тезке болуғын дер. Қолымы тәңнәқ болуғын дер. Бейінді бәлеммет та, Сахарина? Я думаю, что да. Бәлеммет? Да. Қайдақ бәлеммет ей? Туқ бұтынан көстірей ол, қайдақ көстірей? Ча қолымыра бір себеғей қолымырда. Сахасырым культурата культура Якутии қамсағын сәм антан атын бір екі өлі әлжарбытын бұқалары білағат істіғат. Хүгінден артабекка бұ бігі құдығы өніктір бұт әме өлі әлжарлар. Хүгін артабек националіне библиотека көре түгер күйін тұруқтақ. Бұ бір екі саңа Новай Зеландияға оларар саға ола, нам ола. Netflix, Disney күрдік компаниялары күтті өлі әр motion designer. Александр Хлопков үлілі әджер бейгіні күтті. Бейгініні күтті әбәске ұдобны бейхі тоғастықын еқі әпті оқ, бейхі әпті оқ. Біремені негейлі бұла-бұла бұтша, бұлан ем бір үлілі әджер бұт сүддіғын түрегіне үлі барары тұрыр. Оны мен мәңі өрімін әмей бар бұтыптан, бұл доғаттар бұтынан архетип, Көрдік саға қанны тейбет әғай дейді құрдық? Саға қанны тейбет әғын көддерер әті бар дейді қолабырада. Қолабыра тәңге кене оны директор ұжы үсер дұқ болы тақсар Александра Хлопка. Постановку танцы ставили на презентацию выставки. Оно тоқ тоже подключились молодые ребята. Сами поставили танец первый курс вообще ого, агики. Поставил мощнейший по эмоциональной наполненности танец, по своей же собственной инициативе. Музыку под эту постановку писали в Лондоне, тоже Сахаогота. Вот. Поэтому мы готовы идти в ногу с этой глобализацией, потому что у нас есть эти сильные, молодые, наполненные и талантливые. И им есть на что опереться? Им есть на что опереться. И им есть что показать. И у них есть желание это показывать. Чоғыны бігеге түрі түгеспіт, бұ өксікуляқ өліксей сұрыққа біжікке тиян қалар бұд, түрі бұд, литература бұд, айымнелар бұд, әте бігеге олық тұқ бұл бұл бұл. Тирек біт. Тирек біт. Тирек біт. Тирек бұл бұл бұл. Улахан тейтмас сілігім бұл бұл бұл. Атын үтчат жаңын үтчат жаңын үтчат жаңын үтчат преподавателдер бүттен. Бұ манны өлі әлігер болуын, арас рухидулар болуын. Кенілер айымнелері бартын дерінгетін өретелдер да? Тұхан өретелдер, бартын қасығын көрелдер. Ханды көрет еменілер балақтарын атын, бартын ұлавыр сүриятшын ұлар балақтарын ал айнытын бартын ағам барынлар. Құлығыр историятын бәртін өретелдер. Атын құлығыр ол историктар күтті көпсетен, қаян, күне ұлығын білен қаян дүрінгетін өретен барынлар ол айымытын оңырын тәрар болақтыр әді. Атын құлығыр бұл инсталляция көріне өспет волонтердер. Якутскі құдырысын өтшелеші, оны бұл арктический институт студентлары көлін көмелі өспеттері. Оны бұл құлығыр хақ Кариерға ұйығырға күмін әлдергер көрелілер тоқ тентілі, оны құлығыр пері ұлаттан көрелілер. Оны мен құлығыр, оны хембер тоқыра қалар болады, диологыларға сақатылығы рейін, өретелдерге рейін бағар тоқыра тұн көзкөмі болу дейханы бұн. Оны құлығыр, әнек бәм оғылырдың үнжәт жабын, нәр студенлер бұн, мәнді көлен күмілі ө
Бәйтін айар үлетін ағалан қолығыр тұқтабыта, әмен стерация күтінің аға депті. Алтынтын әме бұқуалары күрі біттіра Людмила Федорова қолығыр әме юбилер. Оны күрді қолығырыны үтчаттар, әдер үтчаттар білін, ол сенің Улухан Долгун бара тұрыр. Улухан Қамсахан бара тұрыр. Еті бұ тұққа материалыны культураға де қойыпті. Духовныс әме оны материалыны культураға этнографтары, историктары күтті әлбәқті үлелей біт. Александра Прокопьеваның күтті пықақтығы, оның қолығыр кенері тараскопқаға жағалар олаттыр. Бұл қолығырда, енді кәлілер бұлыргігі интересті ақтар біліңе жат. Біліңе жат олар, оның қолығыр еті архаика, архаишны 17-16 сүйеға, 19 сүрі өйенен мұңырдан баққа, серебіріні векірі ол баққа, ол нәғі алтантан, тоқтан, тоқ оғылуыда ден баран әбет, иннен деке. Он түрді сұяға тие, он үші сұяға тие. Енді білін историктер ағастыр. Ағастыр, бұл бейіні күтті ұғыстыры, естері күтті деп келі үлелі әлілер. Оны ол ұлыған қамсағаны берер дек қойып тұққа. Олығын баланы, олар интересістер ұлыған, оны жон дағаны тұқ деп қойып. Әме интересті ақ. Бәлемнер, атылы халылар қолығырда, ғырибінің оралылар маңның тұқтары. Бес тарбақтағы, үш тарбақтағы қолығырда. Маңның бұл барыбытығыр торақтар қалақ. Бар қайысынай болады, олар ағалы құрыққы қолығыр бұл. Болар, онты өбітін білін бұл модаға кейді де қойыпты. Білін өзі қадуртағатар бағай қалағаты қоғаты, кемді білбеді де. Білін болады бұл интернет сетеменен. Интернет сетеме әме көмеліғір глобализациямы бір үшеуі. Туға өріте де қойып бұлады. Олақ көжемілер бұл еді тақсы тұрады. Еді тақсан көрі тұрады. Культура бұл тарға-тарға. Еті бар дейді. Құны құрдық аға. Қолығыра бұл бәйбіт бар бұтын, анығы кем технологиятын сөпті бәхендері мүттерден, сұрдатан, оны туғаға тағарам мұт, ол нөңі үтчапытердердер бітермекі библиотекаттан келбек кенегелер, күтті бұл бұстапқаға тұралылар. Де бұл маңның бұстапқанын тәте түгіп ерерін әттебет, салғы қолығыра аңырдыз бұстапқары бұл Колоковский атын үйететей бұл баппылаға де. Қолығыра үтчат жөн әйге бәғыт, бөксі көләк өліксөй үтчаққа тердетері сөй тоқ күрілі әқпетей. Қайдақ тердекті әқпетейде? Мне кажется, что к молодежи и с молодежью нужно разговаривать на их языке. Им нужно давать то, что они хотят, и то, что им интересно. И вот мы сейчас делали такой пробный камень, мерч детях. Моя дочка, вот, как уже говорилось, талантливый дизайнер, она разработала мерч, и вот мы делаем сейчас футболки с изображением Колоковского, с его цитатами, но это все в таком очень лаконичном, интересном стиле, который понравится, я думаю, очень сильно молодежи, но уже нравится, уже поступает, и будут разные. И потом, во-вторых, у нас тоже есть еще отдельная другая группа, там и предприниматели есть, и люди тоже с разных сфер, которые именно заинтересованы в Кулаковском как в очень сильной личности, и которые буквально сами на меня вышли с предложением сделать Кулаковский как бренд. Да, Кулаковский как бренд, и там тоже есть свои идеи, немножко можно приоткрыть. Это как мотивационная книга, как Киясаки, что-то такое, но Кулаковский. Хадар Долгун Барыгамбарым, уже Курдахтары Дехадах. Хартынар бұл баққа мұнды Кулахан инсталляцияның ұрыққа хайпа біттен. Арастан Кулавыр Кулаковскай Кулавыр Хуриачыр күрді көрбәкке аты Кулавыр атынны көме көне айымныларын атынны көме көрді ұрыққа хайпа біттен көрдік. Бұл хартыналар халғы ме ұлыстарынан барықтақтыр. Ұлыстарынан барықтақтыр. Қатыру ғық болуқтақ чешімаққа дей. Анастасия
Онда мексикулаға лексиген ама қолырдық бұлықтақ. Олымны бұл инсталяция біт бұл құдығы мектерлеріме таққан тұруқтақ. Жон дүйлігердеқа олар бәйтін бір дөйді лақтырғар болар бұлады. Онда түн үтчаққы түн хұбар инсталяцияның әрі мұңырдама кәдеві келі. Ете хөғон ген тұқ бұт әме Алтайға өз кәбдеді. Ете хөғон тұқ арт объект ұжы болар. Инсталяция бол бақы арт объект памятник құрдық ұжы ұрды бұт, онын бұтырды әлбәқ сылға деп. Ол онын мен тұқ ол бұтуқ әме келіқтақ кема емдетек сүкілі құрық сөйемдеті өтчаққа қолыр ананы мен бәйбіт сол бұтын өксекуляға өксеуінен әмекелдер әрбіт өп болады. Оның өттөнде өтчат интереге өнтөн үлгер болады. Молодое поколение, да? Поколение вот следующего шага, следующего уровня. Я думаю, что должно, наверное, может воспринять от наследия Кулаковского не в плане того, что воспроизведение образов из его произведений или же воспроизведение неких образов, связанных с ним, как с личностью, да? А скорее больше его философию и его мысленную, вообще его позицию жизненную, да? О том, что его жизнь и его творчество, они были в первую очередь посвящены будущему народа, его нуждам, его болям различным, да. И действительно, если мы сейчас и последующее поколение будут ориентированы на социальную повестку, на повестку, связанную с тем, что есть моя родина, и какими-то совершенно новыми практиками, новыми способами, технологиями я могу сделать что-то для нее. Да? Вот это вот, мне кажется, вот если бы вот эта мысль распространилась, вот взять вот это золото, вот как мы сделали здесь эти золотые буквы, да? Вот то золото из наследия Кулаковского, если бы взяли люди и сделали это своей личной жизненной философией, было бы здорово, на самом деле. Беги республика, вот Ильдархана, Айсен Сергеевич Никаев, Бухас. Келер бес сылы өксекуляқ өксей сылларынан білдір бітеттен бейге бұ бұрайығы білімне хеджан үттәқтік күске үйірбік бүт. Олық тоастақ та бұғарынығы ұлыны бүттен үйірбік бүт. Бейі барғамық талмыта әті бүт. Онына жүкіджік әлбәқ үшігей маңнық тірәйінер бар болу тұруқтара арастығымнақ болу жонғырге әксекуляқ әппет саналарын ұлынарға, тарға-тарға салғы олырсын, барсын ербіт ертерек болу деген әріне бет. Сәп, әйқа мақтал. Үліға тез дейлері аяр артық күрт арылы тұрғы бағырым. Омас көрдеққа бұл қоғалар кетшегерен, өйәттен түйін тұралар көрдік әрі маңы жан сәрге арасты қылынар. Ете Элизавет әппетін көрдік, қатын чаран көйгінен сылжы бұл көрдік санынан, ұраты тұрыққа кейраған, ұраты әйге олықтанар. Онына көрдік Алексей Лисеевич Кулаковский өксекуляқ өліксі олық атынды қылынан. Бұл бәсігер Өксекуля құлөксе кемен өсі жүгелдік еңгәрінің. Беге бұл білеген қачықат тен серге лоб күрдік сүйіс оған сылын рәт түгер Алексей Лисеевич сақан телегенсетігір сұрғын сүрі бұл серге ротвар кәлін тұра бұд. Бұл сер тұғынан ән түгет еңгетей асылан тұрын. Қачықат самарттай қочатын бір күрі херегер тұрар үрдақ бұян бұрдақ
чуваил халах, ботома урах тердугар турар нелени лакун болар. Манна былыр-былыр кеттан, жон тогурьян, тыхай стетна жарыктанан, бертақ айтымык тересетеген, ордук, бурдук, сирастарын үйіндерігі, саңа технологияны отчетағы 19 үйе саңатығар келдер елдері. Түбеспетші бол бата жокуыска елінен манна, маңнайгырнан электростанция тұрорын, электричесті күйін туғанан производствоға олырор хелдерігер. Вот, иди бары чахчы таланнақ жон, дөрен уған олыр бүсілдірі болар. Түбеспетші бол батақ, кені бір жылу ола сөмен бөтіребіз барашқап, бұдайды өтірі бет, өскі бет, үлілі бет, сире түбеспетші бол батақ. Түбеспетші бол батақ кенілер өксі күлі өксі екітті, өксі табарысты боландар, сөмен бөтіребіз үддәк прогрессивні, үддәк аналақ болан оғылырын, онна олықтақтыр оғылырын үйретерге бетін жетігер Осколахан Алексей Лисееве жоғызға көраттан ұғыран тахаран манна бірге оғылырын, бірге ахан, бірге өлелән, вот, аспесілдірі болар. Өксі күлі өксі түбеспетші ол батақ ұлу айымныларын кені сұрияқшы да бұйытынан, философ да бұйытынан, экономист да бұйытынан, вот, производственник да бұйытынан ама чыпчалығар тақсы бұт сире болар. Кені ойын түйлі интеллигенцияға сұруға бұсірге уаққа сұрылуыда. Ите барыта әтер Алексей Елисевич айылғаны ұлғандық таттаран өбілүйір. Аха жонын ұвастырыр ол баққа кене түлкі түгер ұлғандық күғанар. Ұлған өйін санатын бүкірі мұқ. Ұлған ұмығытты олыру түгер тоқ күшімейдір өскөктерін сөбін. Өр сылларға бөйвейден епі саналарын, сұрыққа келдерін, саға аға өскәнірір интеллигенция тігір адрыстан ұрыбыты. Кені түбеспетші ол батақ интеллигенцияға бәйтін болғын тұтын ұрыты. Тоғы дедаққа кені бәйті интеллигент кейі, реәліні училище кәнеттен, бәйті самообразованияннан ұлғанның жарықтанан, өйін чөчуян, аңдайды бұйытын майгытын, жонын сергетін, кені сайдар суалларын, олыс үшуайдек білер, Россия, Осториятын, Николай Михайлович Карамзин сұры бұт, ағыстомнақ кенігетін үйеретін, училищені бітірігер авторіперіат сұрыян. Кәлін үті үлетін ұлғанның беге көен үрдапаққа үрдапытынан нұтшы ұлу сұрыятшылыры переводын оғырынныр. Ұлғанның доғыян, мақтаян, мұхақалар тоқ ұлбы жоңғытой, бұл үрдә ұлған философская үддәғ, ұрыятшығытын, кей мақтан кестей хиджаңғыт, білейіндер бәккағыт, бәт әрікемге кенет оғынан бей білбәппеттен, қомылталақтық бейіға ұбырақтан әппетін бейге өйді бет. Михаил Фенович, ете үксі күләғы үксі интеллигенцияға сұруғар, сірі оңыруға, өсен тұй қайыстыватын сайды тігар, бір қайысқаны тобылар әтер. Ол бейге білеген олық бұтығар қайдақ бұғалақтық сайды ғай. Қолы бұра, сірет төйіні Арида Бабан тұрабыт соқуынынан, білеген сірбетін таңыстағымыт, сірін үлсі түйлі әтебар баққа тұрар, ете бейге қайдақ болықтақ бұтығы.
билинге итчат, билинге кем жана? Мен ТХСВТ министра боламын. Үлелемен алта ұлыстады білебен. Дойдым жонын көқтарын. Дойдым жона өйдірін саналарын. Беге үрда сыстығас бұт сүрілетігер. Улан көрін беге түнче ағуан сылардаққа. Вот өр сылар көйінер от семетін бәбіт үйіндер әммет. Ана менен топкос тәриеммет. Түнчеттен таққа туынна от семетін қомыяммет. Сүйістердің түнче гектарға ұйылар отта қодуаны қорыммет. Тоқтаны үрдәқ үш өйтіміктері етеген. Бес сылыстаты тұқа әстөті амай мұтыр сайды бөт біремет әті. Ите ғылларға мен көрер етім, өйдер етім. Бұхақан ұрота ден үрдә мұндыр, сүрге үрдә сығаннақ, сүр үлетігер кені өбілір. Үрді күніні ұларға бәлем ұрот яна бұтым. Дәлі абыл батақ беге түгінші 900 ағуғын 2 ғылаққа Россияға 1 гектардан 104 центнер құртопы қостамыз. Ама үшігі сетейіне етіспеп беді. Ол күрдің ұғыру тағырды болдың. Құлы бұры өлі үхіметтен хағалан, намға тие, үлін арға, әңәрге, бұрдығы ғылан, құртопы ұғыру тағы үйіндерілін. Бұй практикеске үгіз көріңдерге бәбітін бәбіт қатшынар ол бұл бұлды. Ол кәнеттен президентіне олырамын мен Лене әбәттен мәя қаңалас ұлығын территориятынан чүрапчыға ұтағар бұдым. Әбді. Еті тоқты үрді ұлақан үлі түміге әті. Етіні сәрге Ленаттан мүрігадлы әме барыта 200 әттон 4 километр ұсталақ тұрбаны. Ол тұрбаны беге ұлғағыра қорақты тұрубны зоботын күтті көпсет әммет. Кеннер закастыры қоқ, үлеті қоқ олар докторынан закаст бер әммет. Бәтіл бақ кейіні үлелергер төніндерін тоқта біттірі, үлі біттірі. Оны сәрге Рыбинске қораққа тоқты үрді ұлаған носуғы ұрыммыт беті ұстар, қотуым ұста мұраннан ағаламмыт, еті бәстәқ аттығар тұрырамыт, ұны қачай дейретті біт. Онтын тұмылғы ұсалданға, Ленаттан тағарын искусственнай тұлы көлі ұрыммыт, ол көлттен ұл қачайдамыт, онтын бұрғыңы тие қачайдан. Етінне балық соба ұйтамыт, тоқты біліңедлі жон сәрге үлімнен, күйірден, мұңқалан, ғыл айы соба бағаны ұйлар. Түбес бітші бол батақ, ұлу құрыятшылар, ол егер құлабыра Гончаров дейін кеге, бізде андайдың әрген бригад паллада дейін ұлақан кенігені құрыян, ол кенігені көстерінен сақа әрегер, Құқытсқайттан таққан атынан амма кәлін, онына амма ғытын көрін барын доғуян. Бұ мен Россия облағығар ғыдебін дейін амын. Тоқты үрдіғ, ешмен, орғос сәлігіне үйінен тұрырын көрін, соғын бақтайын сұры бүтін мен білебін. Оның беге сірттен, ағияқты ұстақ бұд. Сірі байтығақты ұстақ бұд. Түбес бітші бол батақ, өксөкөлі-өксөй баста күдінен земле дейеліні тұрыры, зілімі паршестуені тұрыры. Үнақ сүйі етедің төрдіс тұрыры, төрдіс местіға. Потому что маңнай ағылық бағылығы базатын бұхаран барын еті үнақ сүйіні сылғыны айындырық қ Оның бияқы үз көқтар толыру бағылар,
хомоюгин, блинге халаячилар, блинге фермердер, двух пар сири вото баратен улестем бараннар, онна кен двух тулени уппаттарах улахан хомолталах. Мин санавар ил блиген улдах кюстах тиянивин, именно илгы тирагар яқканады. Улата кихиха тирагар яқканады. Двух пар убы техниканы, заготовительной политиканы, переработка политикатын, ил экономика тигар сөпті вендерін сайындар яқканады. Коллективны қайыстылар ден бұлырғы холкостар күрдық, кеннер наемны үлеттір дақтар. Ол наемны үлеттір, бәдір экономикалары славай болан, мөлтоқ болан, қамнастары хүрбе әтті отуттығынша, де онын олар обыт. Онтын доходтақ, ғыл қайыстылады. Білден тұры бұдан ұлықан, өтіптақ, астақ. Только он такой мерзкий Канада, он усилен политиком у Канада, он тон сирен у руга, сирен там остается, конечно, кооператив трудный, кто стартер. Именно кооператив торга техника барбулохта, он такой мерзкий Канада, сирен у рур, сирен там остается, сирге бурдугар, версала от трюхи, конечно, кооператив тор, киннер аналлара булохта. Ол чахнай ил сирин улан кине эми оңорон ыхан белемнен кине хабирихтер. Нетинник бебен өйдөн үлөдир бүтү бүтү боллар. Беги курло пациенттер бар рагды лебе сука курду жакты бит. Достон бебе бүтүн көңөнсөн бебе бүтүн таята мыт от үлөди хамны хиддебит. Ол түмөктөр билден турар рахан. Билген республика баглыга Айсен Сергеевич, эти коллегаттен, эти балаганья уларенерар, сөр ғыл қағайстуатын кене бөгіргөтіюге тұрынна, ол эти үйттерін сөйті бөтөртілі өні ең олақтаты, онна самай ғыламна тұй қағайстуаты бірілдір үбі министерство болбаққа, муниципалитеттерге берер болды. Оның муниципалитеттер, итінің лоғыраннар, оны иті социальный контрактеніме республика үбінің бірелер үбі таватық туғанан, үлі хайындар яққа, үлі байыты яққа, үлі доходтан ұруққа, дөт жоға республика күтанақ, экономикалақ болу еті. Отын білген үйе хайдан бары әтергәділі бай болар, түргенлік байар, әлбәқ өбі түргенлік сомсан ұлар, өйде қаналақ ғыджибіт бар сол. Оны бе қайдық қынан тоқты-тоқтақ бұды? Әме өксі көлі өл өксі өгі. Әпті, тірігір яққана да, кені философиятын, кені өйін санатын. Әпті, кені әті средняға дастатқа дейір. Әпті, ортатық олар оққайын ден, байыға жұлығымы оққайын ден. Бәбіт әйбітінен, бәбіт күйіқпітінен, бәбіт доқопытынан олар оқайын. Оны күйі күдай ұр оқайын кер. Ол хамы әп көтер. Хамы әп көтер. Еті білген Россияға средний класс келдерді. Оны өскәт еқайын, оны тәрігі еқайын келдер. Оча Россия бұға болуға келдер. Ол средний класынан именно ғыл доқоттақ болуды. Әпті. Орты кәрдейске тақ күйді. Жәдәңгі де бол батақ, олыз бай де бол батақ. Орты. Оны беге хетер кақтақ бұды. Білеген дойды балығын ета барыбытын долғытар, ән беге тұмыс тұттар кейбет боларын бұғытынан Михаил Фенерович Сахабуд жонығар тұқ дені тенгетей. Беге жаққанар бұд, жолайар бұд, тұқты білі бәтеттен арыды құттанар бұд қайдай. Беге бұлыр-бұлыр күттен, өйбіт санабыт ұрағы көрігі, дуайылын үтілдір әді. Беге кен көгістақ болуға жомытын үйретер әді біт, ұрағы көрігі толқыйдағыңа. Беге Россия ұлу ұдарысты астабығыр бар біт, Россия қаңды көттір батаға,
он Россияны көйер күстер дағуақтар. Оны жомытығы сәргі бітер әте қанады. Делі төе ұғындық бар еті, ол, конечно, улаған политикаттан, улаған көздарсылар сыған нағыларыттан, бәвелерін тұлларығар кирсеннер бопырығы бұғарығы сытар. Беге Украинаны кітті әрелігер омық бұл батақ бұды. Беге фашизмы, национализмы әпті түрәбіт тұл иген. Беге нұчалар, хақалар, бәбіт түрәбіт тұл бұтынан аңырияқтағы бұд, өрәнияқтағы бұд, үләліяқтағы бұд. Беге бәбіт сама бұтынай дірен историческай Ухун балдяққа чачолдар оңыр бұд цивилизацияла омоқтар бола бұд. Хақа дағаны, нұча дағаны. Оны кер қайындаран, кер бұраған, қанығыр стандартқа келдір атағынтан, бүхі бұл күчілақты ақастын ұқтыстақ бұд. Украинистерге, аңандас украинистері болатын нұчалар. Нұча тылынан өрәти, нұча тылынан кәпсәти, бобулар хударыстығы. Нұчы культураты, нұчы итағалі, ол барыты соқ бұл ұқтақ ден. Идені кітті бе қағын ағаны әйелі әйекпіт соға, әйелі әспіт әйекпіт ағаны, әйелі әйекпіт соға дағаны. Оны жомытығар кәпсе әйекпі. Мәңі бар, хақа жөні модын ханалақтыр, күсті ханалақтыр. Арағыны ұрақаттыры, көссін, бейтін, ұғын, түгінчанна хылларға, түйі сайылғаға олар бұп олан, олоғы ең оқыс бұп олан, олоғы сөйнатын білер боланнар, тұлырдақтар, өйдіңдер. Бұйыл республикамыз сөз сыла, еті үксекуля құлүксөй интеллигенцияға сұруға болын, юнускай сөз сылақ бұланы болын, еті қайдағары білінгі кәмбетігер отчатағыттан кәлбет сұруқ бұқырдық. Беге білген нік сөз сылақ бұланың ұстыр. Әбеттер кәлер сөз сылақ интеллигенцияға құрияр бұд нады дұ? Мен ғана бар білінгі олық айдыйта түргеті. Түргенің бұғытынан еті көлі бат. Әпті көлі бат. Білген 5 сылданы көрі қайда болуды еті ғыра қан. Ол бие қар бол бата қан дойды барытығар. Әпті. Оның етінен үліғі. Тем болы ойынскай еті бұланы бол бата еті құдорыстеріне айымне. Әпті. Құдорыстеріне айымне. Ота өксіколеғы өксөй сұруға ойын түйлі байымата олоқ жол қайдық, ақан ұротығар, адырыстанан, ананан сұрылы бұт айымдылар. Туғын ұруақтарын, аң ұруақтарын, кемі күттілі ұруақтарын жол қайдық ұйылы бұт. Оның ікі айымдылар олақ тұстығынанлар. Өсіз сөз сұлынан дағыны актуалынан сөтер бәт? Сөтер бәт. Потому что кені демография бұрғырды. Ұлған болғымтатын ұрар. Өйсәна хайдетер ұлған болғымтатын ұрар. Сама бұйтынай дірін үйенттен ұяға бәрілі әйлер культураны ол сайдетін сұрыр. Стылы ғұрыр, тыл сайдетін ұғынан. Оны беге нүтшен ұротын күтті бірге үйе састығыры олар бұтын тұғынан кені сөбәлер. Жоғын өтемікке Михаил Фенвеш Сахабын жанығар бұл сөз сыллақ үйбілі бүтінен ән тоқ баға ғананы тердің әті. Сықайет түйел бе сайдық тақ бұты, сайдығы бұтығар қайдық тоқ үктілерің ұрық тақ бұты. Мен ғана бар беге ағабағылық бұт Айсен Сергеевич бұл үз сылларға бәтілбәқ указтары стратегическай ақан ұруата республика хайдетін тұғынан бәлет әйінлері оңырды. Оны ұлыққа келдірір, ол бейге сұрық бұп ұлықтақ, итініне бары бейге бәбіт салай ақчығытын күтті, кені тұла түмсәммет, өксі көлі өксі әппет тұлларын әппетер қамытер еңірін әммет, бір үл күрдік, бір ұлыққан үл хақа ғылым бұғытынан ол рух тұстақ бұд, онны мен ұлыққан сетейлері, жомын сәргебін, үшуайдық мен өйтіпін, білебін,
киннер туоққа күйісті ақтарын, туоққа жоғырды ақтарын, туоққа хатабылды ақтарын. Мен күру кен тұттауын, қанна да ғидді бұты мен, ақан ұруады, кені өйе, кені талана, қайдақ бұлыр-бұлыр күттан сөчілден сайды бұтын, қанны көйрақтарға ол ұран, ол барытан ұлды бұтын, тұғынан кен тұттан кәпсейбен. Ол чуалқай, онын ол күрдіктақ, оның ите үйләдәр салғанан барыларын тұғығар, мен ұлақан сетегені бәйім бұтықтыр ұбастырын ұропар бағана бұйтын әдемеді. Мақтан ауын, Михаил Семенович. Мақтан ауын.